Shalom mga kauturan. Ang ato naman subong i-topic sa ini nga video clip is about sa controversial nga verse nga permita mabatian ang Exodus 23 verse 13. Basahon ta ang Exodus diri halin anay sa the word application. Exodus 23 verse 13 sa Holman Christian nga version, pay attention or pay strict attention to everything I have said to you. You must not invoke the names of other gods. They must not be heard from your lips. Sa ESV, pay attention to all that I have said to you and make no mention of the names of other gods, nor let it be heard from your lips. Sa Common King James Version, Old Version, and in all things, and in all that I have said unto you, be circumspect, and make no mention of the name of other gods, neither let it be heard out of thy mouth. So, ang ini nga version, kabalugan, ang ini nga verse, tanan nga version, gahambal sa isa lang ka message. Sound naman ang sa the scripture. Sa Exodus, kita ta, 23, verse 13, ara siya, verse 13. Sa the scripture, 2009, and in all that I have said to you, take heed, and make no mention of the name of other mighty ones. Let it not be heard from your mouth. Sa Tagalog, at lahat ng mga bagay na aking sinabi sa inyo ay inyong ingatan at huwag ninyong banggitin ang pangalan ng ibang Diyos o marinig man sa inyong bibig. So, yung pili ko ini nga topic for this video, nga verse for this video, this clip, tungod kay kalabanan or mostly kalabanan sa sacred name believers. Nahadlok na. May lain na nga pag-intindi sini. Ano ang pag-intindi? Hindi takuno. Kay syempre literal ngaging hambal hindi mabatian sa aton bibig ang pangalan sa iban nga mighty ones. So tan-awon ta kung ano na ang ginatumo dira. Ang gamit ko subong amo ni siya ang tan-awon ta kung ano ang ginahambal sa Hebrew, the ancient Hebrew lexicon of the Bible. Ang author si Mr. Jeff Benner. Ang lexicon, though pares ni siya sa Strong's, pero mas nami ni siya sa Strong's. Kay ang Strong's, iyan na siya sang King James. Ari, wala siya gabase sa kung ano man nga version. Sa Hebrew lang siya. Hebrew letters, words, and roots defined within their, ang namin siya kay ancient cultural context. Wala siya gabase sa Western mindset. Eastern mindset ang nabasihan. So, ang pangitaon ta, una, ano ang ginabawal? Ang word nga, God. Di ka na pwede kahambal. My God, Lord God. Amo na. Diba? Ginabawal na ta. Hindi gani ang ibang ta mga uturan tungod sa nga stricto. Hindi gina mag-meet lang na. Kay Elohim na lang. So, balik ta ha. Tanaw na taon sa original nga text kung ano ang nakasulat. Ang origin sa scripture is Hebrew. Ang nagsulat, Hebrew. Amo na gina-fight sa mga sacred name believers ang name kay Yahweh gid dapat kay Hebrew. Diba? Balik ta sa Hebrew. Well, sa pagbasa tani dapat Hebrew concept man, may Hebrew mindset man ta para in order nga maintindihan ta kung ano gid ang tutuod nga ginapaintindi sa scripture. So balik ta. Ang first nga topic ta is ay halukayon ta is ang word nga God. Hebrew word na siya ha.
kuno kay ang God, di ba, kung biskan sa mga grupo nga dagko, God hindi sila magambal God. Kay bawal gani, di ba, nakasulat dito, hindi mabatian sa imong bibig. So gamit God. Paano? God or Gimel and Dalet sa iyang pictograph amo ning Gimel or foot and Dalet tent door used to make cordage in the same sense as the tendon. Ang nami sa ancient Hebrew lexicon, makita nimo ang related nga mga words halin sa parent root pakadto sa child root. Ano ang child root? Ang parent root amo ni siya duwa lang duwa na siya ka ng Hebrew character. So kung magbutang ka sa before sini sa tunga o kung after sang duwa ka Hebrew character, parent root, mahimo na siya nga child root. Amo na siya ang child root. Gadad. So meaning band. And sa iban pa nga mga Hebrew word mangita ta areman gadud. So may duga nga wow kag dalet. Amo lang gyapon ang meaning. So sa King James ang kanami pa kay ginabutangan niya. Ang King James ang gamit sini band or troop. So parehas lang sa gyapon. May strongs man siya. Kung may strong ka para masapos imo mangita, diri ka mabase. I-search mo lang siya. So ang isa ka meaning sang gadad to gather together. Cut gingamit sa King James or assemble by troop. Gather, hue. Army, company, men. So kung makita ta may isa lang sila. Isa lang sila ka meaning sa root. River bank. The water rushing by the river undercuts a furrow inside the bank. So ang kanami kay ginatagaan niya sang ang identification or sang definition rather kung ano nga anag riverbank ang gada. Ginabalik niya ka sa ancient culture, Hebrew culture, ancient Hebrew culture, or to invade or band, manang grupo sila, a group of men or things bound together. To invade, band. So ang ipangita ta is gid. Animal's tendon is used for making bowstrings and cords. The tendon is removed by making a slit. So gina-explain niya, ginabalik kaniya sa Hebrew mindset. So amo to siya ang God. Ang pamangkot ginagamit sa sang Hebrew? Yes, ga-mention sila. Sang word nga God? Yes. Ang sabat dira, oo. So nakasila-sila ayhan. Sabat na nato dugay. Ang next word nga common nga pagbawal, ginadili na i-mention naton is Baal. Baal or Baal. So Beit, Ayin, tapos Lamed. Ang meaning sininiya is to rule. Ang literal meaning, ang COE stands for concrete meaning is master. Abstract question mark. From al as a yoke which binds the master to the servant. So may isa ka pansinunta ni nga ang root niya child root na ni siya. Pansinunta niya nga may common sila nga character sa iban nga mga word. To rule. Iban master. Iban mistress. Bala ng feminine form. Kung makita ta na yung F, feminine form, masculine form sang word. So
amo na siya ang Baal. So ang pamangkot, ginagamit bala ini nga word sa mga Hebrew? Yes. Ginamit lang ni nila mabatian sa ila baba. Yes, kay nga amo ni ang meaning sang word. So hindi ta dapat ipasulod nga ang Baal ging tungod kay may gina-worship nga mga Baal nga may pangalan nga Baal, hindi na ni pwede gamiton Baal. Kay siyempre Hebrew language is a rich language. Hindi lang isa ang meaning sini. Parehas ang aton na naandan nga language nga isa lang ang single meaning, literal pahalos ang meaning. Next word nga susihon ta kung ano ang bawal is the word amon or amen or amen. Kay hindi ko no pwede mitlangon tungod kay amon ra. So gusto ipabalot naman no sa sining video tan-aon ta kung may word nga Hebrew o kon nga amen o kon wala. So pangitaon ta natural may ara gid. Naghalin sa parent root nga mem nun. Basahon ta firm ang iyang literal. Ang concrete meaning is kind. Ang abstract is sure, sigurado. Kind ni siya nga hindi English nga kind ang iya lahi. Kind. Iya kalahi. The pictograph meme is a picture of water or liquid or other liquid such as blood. The nun is a picture of a seed representing continuance. Combine this mean blood continuous, amo na kind, kalahi. Each species or kind continues by passing its blood to the following generation which comes from the parent. Also the idea of strength through the blood. So iban sa mga meaning sini is portion. What? Ginagamit sa as what? What comes from something else is one kind comes from the same. So gina-explain niya nga gagamit sila men ang meaning what, ang meaning portion, ang meaning kind, ang meaning firm, ang meaning sure. Galain-lain ang English nga translation. Pero ang meaning niya garut lang o gaugat lang sa isa. Ano ina? Kind. Isa lang sila. So ang iban pa nga mga word to set amount, portion, what belongs to someone or something, portion. Number. So gindugangan lang nun. Final form sang nun. Muna siya a numbering of a kind. So amo na siya nga may number. Ano pa? Firm, are amen. Amen. Firm or pillar. Ang word nga amen, something that grabs hold or supports something else. The passing of strength or skill to the next generation. A large group of the same kind are stronger than one. So ini nga mga idea is ancient ideas, ancient Hebrew culture nga basta maghambal sila amen, basta mag-mention sila amen, gakuan na garut lang na sa isa ka word, that is being firm. Pillar. Anong pillar? How? May firmness. Ano pa? So ang biskan pa ang faith nga word is rooted from the word amen. Amo na gusto ko man na isulod man nga ang wala ka faith, ikaw nga tao, wala ka faith nga ginahambal, amen, kung hindi ka firm, hindi ka ligon, hindi ka pag-on sa imo nga pagtuo, sa imo nga tinindugan.
Ang faith is not about ng pagpati lang. It's about pagsunod sa ginapati. Amo na ang faith. May firmness ka. Paano makita ang firmness sa imo kung wala ka faith? So, wala. Link ang word nga firm, amen, sa faith, which is amen gyapon. So, sa aton man, sa aton gani nga naandan, nga sala, ang word nga, muna gani, wala gamit lang nga amen, or amen, sa mga prayers, tungod kay, may link gani siya kay amon, pero wrong. Tungod kay parehas lang sila pronunciation. Well, in fact, may word gid nga amen sa Hebrew, hindi ta na iya ma-deny, hindi ta na iya malikawan kay hara gid siya concrete evidence to start firm as a support. So, ang gigamit sa King James, believe tanawa, assurance. Amo na gani mambal ka, I agree. Amen. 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 I agree. Amen. Sure. It's trusting, it's verify, faith or faithful, establish, sure, okay, steadfast, continuance, Father, bring up. Amo na panggamit, gi-translate sa Hebrew, halin sa Hebrew nga word nga amen. Amo ni siya kadamo. So, hindi lang amo na, damo siya ma-translate tungod sa ka-richness gani sang language. Hindi ta paglimitahan ang Hebrew tungod kay limitado ang aton utok. Kag ang problema pada ginapush ta ang tao nga hindi man nga limitahan man ang iban nga tao sa pagpaminsar sandalom. So mas naami kung ga-study ta ancient Hebrew mindset or Hebrew culture ginastudihan nato. Amen. Craftsman, word ka craftsman, anong kwan sa sure? One who is firm, arag sa gyapon, in his talents. May pagtuo nga kaya niya ang ipahimo sa iya. Amen. Amen. An affirmation of firmness and support. May ara kagid nga ginahimo sa imo nga pagtuo, sa imo nga pagfaith. Hindi ka pwede nga balon nga sa mga common siya, kapatid, maniwala ka lang, maliligtas ka. Maambal na yung mga tao, amen, amen. Gapati na sila. So, maluwas sila? Hindi Basta magambal ka, amen, magambal ka, firm ka. Biskan ano pa nga istorya sa ibang nga tao, hindi ka na matarog. Tungod kay, may isa ka mo ka pagtuluan. Tungod kay, ga-support ka sa iya. By doing, by following kung ano man ang ginaobra niya, by agreeing ang ginaobra niya, ga-agree ka. Parehas ka mo sang hinanaing, parehas ka mo sang gusto. So muna kung may faith ka kay Yeshua, dapat imo buhat parehas kay Yeshua. Dapat imo buhat parehas kay Yeshua. Para sa sugo nga gasunod ka sa sugo ni Yahweh. Kaya nga amo na ang faith mo in Hebrew mindset. Sa ato next nga word, sa mga ginabawal tungod kay si Adonis. Amo na kuno hindi ka na magpati sina siya nga tao kay ginatawag yan na gagamit na siya word nga Adonai. Tungod sa may pagan deity nga si Adonis kuno. Pero pamangkoton ta sa atong kaugalingon, ang Adonai nga word or ang Adonis nga word mas una bala sa Adonai? Kay 'di ba ang Hebrew kabalota kung ano nakadugay ang language ni Hebrew. Wala ta kabalo way back sa una nga mga tao, which is na preserve sa mga Israelites, sa mga tao ni Yahweh, pinili mismo ni Yahweh. So balikan ta ang word nga Adon. Ang iyang parent root is Dalet Nun, Don or Dan. Rule.
Ang meaning to rule or ruler or quarrel. Kita ta daw ka layo sa ilang meaning pero tan-awon ta. Sa pag-intindi, the pictograph, mo nga pictograph dalet is a picture of a door. And the pictograph nun is a picture of a seed representing the idea of life. Combined, these pictures mean the door of life. The ancient Hebrew concept of a judge is one who restores life. The goal of one that rules or judges is to bring a pleasant and righteous life to the people. So, nga ay may isa sa ka root. Isa siya ka meaning. Dapat ani maintindihan. This can also mean a deliverer, a savior, a deliverer. Kung matandaan ta anong ginaobra sa mga judges. Mabasa nato sa Book of Judges mismo. Shaphitim, sila Gideon, sila ang luwas sa Israel as one whom restores life to his people. Quarrel, nga aging gamit ni siya as quarrel. A quarrel requiring the need of a ruler. So, hinay-hinay sa pag-insindi nato ni mabalanta kung anong concept, anong mindset nga may ara sila. Or judge, to mediate, magpatunga the incident. Amo nang may judge, may quarrel, to rule over. So, amo na yung kinapangita tanong. Adon, iyang child root, nagdugang lang ta, Aleph, sa una, the foundation, or sa base, sa concrete, and Lord, sa abstract. Hindi na taga pwede ka hambal magbati, diba? Lord God. Baal God. Yata pwede ka hindi na ginadili nga mabatian sa aton. Pero tanan ta kung nga Hebrew word siya. The foundation of a column or pillar as the support of the structure. So, the ruler, Lord, under as a Lord, the Adon, the ruler as the foundation of the community. Amo na may natawag nga Lord, kay sila ang ruler, sila ang foundation, sila ang base sang community. Sila ang ginabasihan naton sa mga judges aton subong president. Kay sila ang ginabasihan, sila ang gapamuno sang isa ka lugar. Or diri sa Philippines, president sa aton nga lugar, put simply, ruler sila. So, judge, then, mga word ang ginagamit. So, kung mamangkot ang God, ang Adonai, ang Amen, ang Baal, bawal ba i-mention? So, sa nastadiyan sa nakita since it's all, tanan sila, Hebrew word na sila, hindi kinabawal. Nga nakambal ko, hindi na bawal. Ang mga righteous nga tao, gagamit sina. Kung basahon ta Genesis or Bereshit, dili ta magamit sa the word Bereshit 15 verse 2. Basahon ta sa Holman Christian. And Avram said, Lord God, what can you give me since I am childless? And the heir of my house is Eliezer of Damascus. Diba? Kalabanan, anong pagbasa ta sini? Lord God. Yael, Yahweh Elohim. Pero tanawon ta sa Hebrew kung ano ang pagsulat. Adonai Yahweh. So, hindi tanan nga mabasa ta sa English translations, basta maghambal Lord, di ba, Ya na dayon, or the Lord, Yahweh na dayon. May mga Hebrew writings or verses nga ang basta mabasa tang Lord God, kalabaanan, mostly gid siya sa akon nga pagtanaw, pag-search,
Adonai or Adon Yahweh or Adonai Yahweh gid siya ang paggamit. Si Avram na wala pa siya nag-Abraham diri. So gimbato ni Yahweh si Abram, di ba? Yes. Righteous siya. In fact, si Yahweh mismo naghambal. He is perfect in his generation. He is a friend. He became a friend of Elohim. He is perfect. Pero ga-mention sa sang word nga Adonai. And balik ko liwat, syempre mas nauna ni siya. Sure thing, wala kakilala si Avram sa ginatawag nilang Adonis subong. Kay sa time ni Abram, wala pa damo nga Diyos-Diyosan, or to be specific, wala pa Adonis nga ga-exist nga God. So Adon kag naa, because simply Adon is master, Lord, ruler. May master Yahweh, may ruler Yahweh. Kung sa tanawon sa the scripture, Bereshit 15 verse 2. And Avram said, Master Yahweh. Ay, are sakto yung pag-render. Master, tungkol kay Adonai, and Yahweh ang kasunod. Si Moshe, righteous nga tao si Moshe, di ba? Yes, ipili man siya ni Yahweh para mag-lead sa pagwa sa mga sang pinili ni Yahweh sang iya Israel sa Egypt, sa Mitzrayim. 4 verse 10 Santa. And Moshe said to Yahweh, O Yahweh, I am not a man of words. So, at sinabi ni Moises sa Panginoon, O Panginoon, ang igamit diri Yahweh, O Yahweh. Basihan naman ta sa tanawon ta kung sakto ang rendering gyapon sang the scripture. Shemot 4:10. But Moses replied to the Lord, ang nang gimbutangan Yahweh ni Kwan, please, Lord, sa ESV, the Lord, oh my Lord. Tanawon ta sa Hebrew. El Yahweh be Adonai. So, may kinalain. Diba? Sa translation ng mga ginapanggamit. So, to be safe, ano gani? Balik ta sa Hebrew mindset. Wala si Yahweh ga-mind kung ano ang imong pag-pronounce. Ang iya ginamind kung sa iya bala pakadto ang imo pag-worship. So in proper understanding, sa nakita ta na damo pa pa ko list, pero hindi ko siguro maisa-isa tanan tungod kay limited aton nga time. Sa Joshua 7:7 may mabasa man ta nga gamit siya Adonai Yahweh. Si Gideon sa Judges 6:22, si David sa 2 Samuel 7:18 kag sa iya nga Psalms 35:22, si Ezra sa Book of Ezra chapter 10 verse 3, si Nehemiah sa Book of Nehemiah chapter 1 verse 11, si Isaiah sa Book of Isaiah mismo chapter 4 verse 4, si Jeremiah sa Jeremiah sa chapter 1 verse 6, si Ezekiel chapter 3 verse 27, si Daniel chapter 9 verse 7, si Amos chapter 3 verse 7, si Obadiah chapter 1 verse 1, si Micaiah sa Micah chapter 1 verse 2, sa Habakkuk chapter 3 verse 19, si Zephaniah sa chapter 1 verse 7, si Zachariah sa chapter 9 verse 4 kag verse 14, si Malakiah
Sa Malakay chapter 1 verse 14 and the rest damo pa ta mabasahan sina. In fact, ang word nga God nasulat sa Hebrew scripture 72 times mabasa. Ang Adonai damo 437 times, ang Baal 63 times, ang Baal God, may word nga Baal God which is a place east sa Jordan River, 3 times siya mabasa. Ang Amen 78 times siya mabasa. Paano ni karon? Ari ang isa kong pamangkot sa aton. Ang word nga Elohim ginagamit siyempre ni Moshe, ni Avram. Sa mga gipang meet lang ko sa inyo, gagamit sila word nga Elohim. Of course, kay mabasa ta na 2,606 kung hindi magsala ang appearance sa word nga Elohim or El sa scripture. So damo-damo siya. Kapila gid siya gimit lang sa mga righteous nga tao ni Yahweh. Paano ka nga ginapagbawal man nila subong? Kay may mga secret name believers nga gapati nga ang Elohim kuno biskan sa mga dictionary or sa mga sa Bullinger's ano na gani man dictionary na siya, encyclopedia, sa mga biskan pa sa mga encyclopedia damo ta may mabasahan nga Elohim nakuha na niya nga word sa as deity sa mga taga-Kanaan. So they believe nga ang nakakuha nagagamit na lang sila Elohim tungod kay nakasulod sila sa Kanaan. Ang pamangkot, si Moshe gagamit o si Moshe mismo ang nagsulat ng scriptures, ang Santora nga makabasa ta Elohim. Ang pamangkot, nakasulod si Moshe sa Kanaan. Di ba? Kabaluta nga wala siya nakasulod. Kay tungod kay nakasala siya. So nga agagamit na siya Elohim. So dira ta mabalaan nga ang Elohim hindi wala kagabase kung magamit ka Elohim, wala kagabase gatawag ka sa deity sa mga Canaanites. Pero gagamit ka as may pag-intindi ka nga ang word nga Elohim is powers or mighty one from El, which is Aleph and Lamed, na explain naman na nato sa unang mga video. So may word nga Elohim, di ta pwede nga ipagbawal na. Paano ni ari sa mga sacred name believers? Paano ni kay may deity ang Egyptian ko hindi ko masala nga may nga pangalan Yahweh. Lain ng spelling, di yud kay wow kay. Siyempre Egyptian writings, pero kung isulat ta guro Y-A-W-E, Yahweh. Paano na karon? Di ka mag-meet lang sa pangalan ni Yahweh? Ma-meet lang ka syempre. Pati ano gali ang ginahambal, ang tutuod nga message behind sang Shemot 23 verse 13. So, ang Western mindset, syempre, kabalo naman ta, anong Western mindset sa mga listeners nga wala kabalo, I recommend tanawon ta ang Hebrew perspective 1, 2, 3 kag iban pang video pertaining sa perspectives. So kabalo sa the rest sa nakabalo mayro nga perspective, mayro nga perception ang Western mindsets o modern Greek mindsets. Ang sa paminsar nila, not to mention literally the name. Hindi kagid mabatian sa imo. Pamangkoton ta gagamit ka sang word nga Monday, gagamit ka sang word nga January. Pamangkoton ka sang kuan kung sa mga tao sa palibot mo. Ano nga bulan gani subong? Ano nga ambal mo haw? Diba? Adar, mamo na. O kon January, February, inang maintindihan nila. Di paano karon kay January halin sa God nila nga si Janus, ginamit lang taman. Paano na karon? And in fact may 'di ba may mga damo pa Elohim o deities nga arada sa atong palibot nga wala takabalo gina-mention ta na ang ilang pangalan, mga mercy, mga grace. Ti ano karon, 'di ba? Ano na karon niya? So kinanan mo studian isa-isa tanan nga words kung diin sila nag-root.
Diba? So amo na ayhan ang gusto ni Yahweh, amo na ayhan ang purpose niya sa paghambal, sa paghatag sini nga command o kon areo in Eastern o correct perception mindset. Ang word nga ginahambal diri sa Simo 23:13 nga be circumspect is shamar, be on your guard nga hindi mo ma mitlang, hindi ka mitlang, di ba? Pero 13 tama, invoke, be on your guard, pay attention. Circumspect is shamar ang gigamit. Be on your guard. Anong guard how? Ga masid on your watch. Mangin tan-awon mo gid. Mangin mapagmatsyag ka gid. Nga hindi mo ma-invoke ang ilang mga pangalan sang lain nga mga mighty ones. Hindi tagid pag hindi kinatagarong maghambal sini. Pero ang ginakwa diri is ang invoke is to remember. Hindi mo pag i-remember ang ila mga name. Pareha sina. Isa ka dako nga example sini. Ang ginalikawan ta is, di ba? For how many times makita ta nga ang isa ka elites ga samba sa lain. Gasamba kay Baal. Name of a deity, hindi Baal nga lugar o Baal nga as master nila. Biskan pa, even your master nga ginasamba na nimo, hindi na pwede sa mata ni Yahweh. Kay gani ang una nga sugo? You shall have no other Elohim before me. Ang pamangkot ko sa diin ni gihambal. Sa ni nga time, 'di ba? Sa pagwa nila mismo sa Mitzrayim. Sa pagwa nila mismo sa Egypt, kung diin damo ang Diyos-Diyosan, damo ang deities nga ginapatihan. So ging warning sa ila nga, ako lang ang nagpagwa sa inyo, ako lang dapat ang inyo sambahon. So amo lang ni kasimple ang ginapa-inchindi dire nga hindi ta magamit lain nga pangalan sa pagsamba kay Yahweh. Kay hindi maghatag sang glory ni Yahweh siya sa iban nga Elohim. 'Di ba? Kung ma-remember ta ang Isaiah 42 verse 8, that is my name, I am Yahweh. Ani Yahweh Ushime, that is my name, and I will not give my glory to another. Hindi iya paghatag ang iya kahimayaan sa iban. Anong glory sa lain? Paano ang glory ni Yahweh gihatag sa iyang anak na si Yeshua? Paano? Siyempre kay ang pangalan ni Yahweh ara sa iyang anak. Nagrepresent na si Yeshua sa pangalan ni Yahweh. Ang karakter ni Yahweh ara kay Yeshua. Kay isa sila, echad sila, may unity sila. One in purpose sila. So, wala, kung magsamba kay Yeshua, wala kagasamba sa lain, but kay Yahweh lang. Piaranta man, kung madumduman ta ang prayer, example prayer, naman liwat, nga gihatag ni Yeshua, is, di ba, our Father. Wala niya gindirect man sa iya. Pero kung magdirect kay Yeshua, it's the same thing. As long as may Eastern mindset ka nga, worshiping Yeshua and worshiping Yahweh is the same thing. Kay ang amay ug ang anak isa, nasulat na siya. Pero kung ginakalimtan mo na ang amay nga wala amay, ay lain na siya. Lain na siya nga mindset. With correct mindset, with correct understanding, makakuha tas ang correct nga worship. So ang ginahalungan talan diri, liwaton ko, as having an Eastern mindset is dapat hindi ka mag-mention sang lain nga pangalan as to worship them. Paano na ang mga gatawag Jesus? Ako, okay, personally,
okay magtawag ka kay Jesus as long as wala ka pa kakilala sa tudtuod nga pangalan ng Savior. As long as wala ka pa kakilala kay Yahweh. It's fine. Diba? Kaya nga wala ka pa, you're blameless. Bata ka, hindi mo pwede prisuhon ang bata gamay. Diba? Wala ginapriso nga wala pa sila animumong, wala pa sila muwang. Wala pa may nagpakilala, may nagpabalo, may nagpa-inchindi sa ila. Pwede ka mention sa other names as long as wala ka worship sa ila. So kung magbasa ka daw karon other gods, okay lang. Hindi ka dapat mangin guilty. Paano kung batian gid ko ni common gini sila sa mga believer mismo, sa tagagwa very common gini sila. Sabi lang makibot ka, ay Ginoo ko. Hala, Jesus ko, buligi siya, Jesus ko. Gatawag ka na bala. It's a form of worship na. Sino ginatawag mo? Jesus ko, buligi siya. Well, in fact, Yahweh, believer ka na. Kakilala ka na sa iya. Mas kaladlo ka na. Kabalo ka mo. Kakilala ka. Gagamit ka sa lain nga pangalan. Amo nang hambal diri nga, be circumspect. Strict attention. Pay strict attention. Nga hindi mo magamit ang iban nga pangalan sa imo pag-worship kay Yahweh. So, mamangkuton ko, nasala bala ang mga pinili ni Yahweh kay nag-mention sila o ang aton ang pag-inchindi amo ang sala. Amo lang tuguro mga kauturan. Akong request, akong prayer is tani ang tagsa-tagsa sa aton hinay-hinay makabalik o magabalik na sa Hebrew understanding to know who really is Yahweh para makilala kung sino ang tudtuod nga ginasambata. May Yahweh bless us all. Hallelujah.